Orthodox. Bonzour, mo prezant mwa mem, Chef Bruno. E a laz de 44 an, e sa fer 25 an karyer ki mo dan larestorasion e lotelri. E lane dernier, mo'nn deside pou met mwa mo prop kont avek enn desizion ki mo'nn pran toutswit pou mo fer enn festival sushi a Moris, etan done ki mo trouve festival sushi e sushi pe pran lanpler a Moris. An 1993, e mo gagn of lotel Sofitel kom plonzer, ki mo'nn profite, etan done ki a set epok la, sete difisil pou avoir enn travay. E la, mo'nn rant Sofitel kom plonzer, e o bout de enn an, mo gagn propozision pou et kom apranti kwizinn an kwizinn sinwaz. E kot laba, ti ena lakwizinn zaponez, le teppanyaki. E sa inn inpresionn mwa parski sete enn lakwizinn ki fer devan klian, an live, et cetera. E de la, mo gagn lokazion pou al Taiwan, kot bann la inn avoy mwa pou al spesializ mwa dan lakwizinn teppanyaki. Me an rantran laba, lasans ki mo'nn gagne, se ki se mwa ki gagn lokazion pou form bann Taiwane. E piski mo'nn laba e mo'nn demann bann la, be, poukwa pa kouma mo'nn vini mem, kifer mo pa gagn formasion mintnan mwa lor lakwizinn zapone, de sushi. E se de la ki mo'nn aprann a fer sushi. E kan mo'nn vinn Moris, mo'nn koumans bouze dan lezot lotel, mo'nn koumans gagn bann propozision, e anmemtan, kot ena sa lakwizinn ki mwa mo pe fer, ena sushi, be, mo'nn spesializ mwa dan lakwizinn zaponez o nivo de sushi. Alor, e sushi. Nou koz sushi. Sushi, se enn lakwizinn, enn reset, enn lakwizinn ki tre senn. Kot laplipar de bann pla sushi e fe san lwil, san lesel, san matier gras. Kot tou bann prodwi li fre e li kri. E ena mintnan ki pe adapte zot avek bann soz kwi, parski ena bann dimoun ki pa kontan manz kri. Me kanmem, mwa, mo spesializ mwa plito dan tou seki kri. Alor, mwa, mo adapte mo sushi plis avek tou seki pwason, fri de mer e boukou de veg, parski de no zour, nou ena boukou bann personn ki o nivo de veg. On peut servir defwa du bœuf, du poulet, me mwa, se pa tro, parski kanmem, poule la, nou bizin kwi li, bef la, bon, nou kapav fer enn tartar, nou kapav fer enn carpaccio, nou pe servi li, me mwa, mo plis fri de mer e pwason. Donnez-moi 100 avocado. Celui-là, deux pièces pour 150. Alor, mwa, mo'nn extra inpresione lane dernier kan mo'nn lans mwa dan levennmansiel, tou seki sushi. Mwa, fransman, vous dire, sa fer 25 an karyer, mo pa ti panse ki Morisien kontan manz sushi osi otan. Pena ras, pena relizion, tou dimoun ki mo'nn trouve, ki mo'nn kotwaye, bann inn vini, inn pran sushi, inn manze, trouv extra. E mo panse ki azordi Morisien, avek lakapasite ki zot kapav vwayaze, zot ena akse avek bann lotel, restoran, zot inn dekouver le sushi e zot inn aksepte le sushi. Alor, sushi, normalman, boukou personn, defwa, zot trouv sushi ser, sushi, et cetera. Me se inportan de savwar ki mwa, mo travay plito avek bann prodwi otantik, prodwi zapone. Mo pa servi bann prodwi derive, et cetera. Me kanmem, mo esey adapte enn pri, enn formil kot tou dimoun kapav gagn akse avek le sushi, kapav manz le sushi, kapav aste le sushi. Alor, le festival sushi ki ti'nn organize an premie edision a Cascavelle, ki a ete enn sikse. E la, mo'nn fer deziem isi a Plaisance, se parski inn ena enn demann. Dayer, ena boukou klian ki'nn rezerve pou le Plaisance Mall avek le premie edision. E se normalman, mo pe fer le festival pou donn akse a tou dimoun, e mo anons zot la bonn nouvel osi ke an fin de desam, trwaziem edision sera o Caudan. Alor, mo ena dot proze ankor an tet a fer de soz o nivo zapone. Dayer, prosenn festival sera lane prosenn, ki mo apel Japanese Food Festival. pou donn inpe plis persepsion personn ki pa pou ena zis sushi, parski kan nou fer festival sushi, tro dimoun krwar, panse ki ena zis sushi. E enn bonn nouvel ankor ki mo anons zot, se ki tre biento, se mwa-si mem, ena enn sipermarse ki'nn apros mwa pou et sushi. Ce sera dan enn de sipermarse avan pou koumans set ane-si. E apre lane prosenn, ce sera dan tou se sipermarse.